Tere kõigile võrkpalli sõpradele, fännidele. Oleme nüüd Postimehe vahendusel otse-eetris siin Pärnu spordihallis, kus siis kodumeeskond Pärnu võrkpalliklubi kohtub Ezerseme Du Läti meeskonnaga. Eile siis Pärnu Jekapilsiga mängis ja võitsid selle kohtumise 3-0. Väga kindlalt, keimid olid siin 25-19, 25-19 ja 25-20. Ja tabelisse siin Pärnu neid punkte jälle juurde sai. Ning vaikselt hakkavad siin need mehed väljakule jooksma. Ja kohe-kohe algab see tänane kohtumine. Jah, hakkavad ka kodumeeskond väljakul tulema number 1 Märt Tammearu, number 3 Taavet Lepik, number 4 Tom Swans, number 5 Edgar Järvekül, number 7 Tamar Nassar, number 8 Siim Orgve, number 10 Siim Tammearu, number 12 Markus Keel, number 14 Mait Martin Pool, number 15 Aleksandr Skurjašovs, number 16 Edvard Spuivits ja number 17 meeskonna kapten Sander Rätsep, kes siis oli ka veebruarikuu parim mängija Kredit 24 liigas. Ja vastaste poolt on siis täna siia kohale sõitnud sellised mehed nagu number 1 Dmitri Slavernovs, number 4 David Zenerovics, number 6 Edgars Baltatsis, number 7 Aleksandr Samuilovs, number 8 Sergei Nikolaevs, number 9 Aleksandr Nosnovs, number 10 Marek Lazuko, number 13 Oleg Klopovs, number 16 Maksim Sergejevs, number 17 Igor Azuks, number 18 Eriks Voronko. Nii tundub, et kõik on nüüd, kõik on kohtadel, kõik on valmis. Antakse pall siin pallipoistele, pallitürkutele ära ja kohtumist alustab siis number 8 Siim Orgve, kes siis avakeel on otsustanud Markus keelele pojale täna puhkust anda ja Siim tema asemel alustab. Ja väga napilt esimese planeeriva pallingu auti läheb ja ongi nüüd külalised 1-0 kohtumist juhtimas. Ja eksivad ka vastased, nii et ei, vabandust, äs-palling siiski, jah, 2-0. Pärnu siis tabelis võrdnaar punkte. Selveriga jagavad teist kolmandat kohta. 62 mõlemal on. Ja vahepeal siin blokkist autile Puivits. Ja Ezerseme Du. Ehk siis tänane praegune vastane on tabeli 12. Kohal. Ja kõigest 21 punktiga. Ehk siis võite 7 ja kaotsid 18. Nii 3-1 tablool. Palli mängu läheb. Nii hästi käes nüüd. Ja Puivits ise läheb siin ründama, aga nüüd Lätime natuke edas siin on. Ja väga huvitavad võrpalli siin näha on praegu, aga ja Lätimehed nüüd said vastata, aga vastavad auti selle siiski pikk tänase päeva pikkim pallivahetus siin oli ja näemegi Pärnu poole pealt siin tuli nüüd Tavar Nassar jällegi. Tom Svants, palli mängu panemas. 2-3.
Ja super S-pall siit Tom Svansit nüüd. Et oli siin number 16 juba mõtles, kes võtta Maksim Segeevs, aga otsustas ikkagi, et mitte. Aga piirikohtunikul täpselt nina alla ja punktiks see läks. S-palling 3-3. Lööb ka teise ässa siit otsa, nii et 4-3 kodumees on nüüd juhtima läinud. Ja tõesti väga tugev serv on Tom Svansil ja endiselt natuke raskustas ja nüüd Taavet Leping päästab jalaga väga, väga hea palli. Et kui siit Pärnule nüüd punkt tuleb, see on kindlasti väga magus. Ja Puivits, Puivits ründab auti. Ja 4-4 viigi numbrit, hakkab lool. Ja S-palling. Me oleme läinud 9 punkti peale juba tervelt 3 S-pallingut, nii et pole paha. Pamos 4 isegi. 4, jah. Mõlemal siis mõlema poole 2 ja 2. Ja, nüüd kohe pall vilistati ka. Aga täna siis mängimas veel sellised võistkonnad nagu Järvamaa kohtub Eskapil Jekabelsiga, Ilse Pärnu vastasega, Erti Robert Saatse Rakverega, Poljurus Osanjäki Big Bang Tartuga, ASK Kulliga Selver Tallinnaga ja Pjolas Jelgava TTÜga. Ja hea tööd tehad siin kaitses nüüd Läti mehed ja ei saa pärnakad neid palle maha siin. Nüüd omal lätlaste võimalus vastata ja läks siin. Ja. Blokk oli ees Nassare Puivits ja lätlaste number 7 Aleksandr Samuilovsi peast. Blokkis tagasi see tuli ja peast auti läks. Ja väga tugev serv Puivitsid. Puivits ka eile siin tegi kõvasti Jekapilsi meestele peavalu, nii et hea serviga mees. Ja seis on nüüd 7-5. See pall 6-7, vahe minimaalne, Pärnu vähega maas. Ja Edgar Järve küll käed all ja pall on audis. Seisul 8-6 on esimene tehniline aeg esimeses keemis. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Selge see ehituse ABC.
No nii, oleme esimesed tehnilised ajal tagasi. 86 juhtimas siis Taugapilsi meeskond. Ja punktsid läheb nüüd järgmine Pärnule. Kell 4 algas siis kohtumine Järvamaa ja Jekapilsi vahel. Eilne Pärnu vastane ja seal on siis keimidega 2-0 Jekapilsi juhtimas ja kolmandas keimis juhib Järvamaa 8-5. Nii aga Tamar Nassar Pärnu poole pealt. Hea planeeriv serv tal on ja raskustes natuke vastased. Ja ründavad tauti ja näitavad sõrmi ja täpselt nii oligi. Et ei vaidle ka Pärnu mehed ja 9-7. Nüüd lepik raskustes siin. Ja Järve küll väga lihtsalt oleks võinud selle palli üle anda. Läks seda kuidagi lööma, aga lõi selle võrku, et selle oleks pidanud kindlasti üle andma. Ja Lepik saab nüüd selle palli ilusti maha lüüa siin 80. Ai, kui väga kaval Tom Svansil selline rannavõrkpalli kui nukkidega kokk sinna taha ristnurka. See oli hea. Kõik 6 mängijat olid siin eesliinis ja ei olnud mõtet siin seda jõuga maha minna lööma. Blokk tuli ette ja ilusti see kokk sinna taha ristnurka. Väga kaval töö tema poolt. Ja läheb Siim Orgue serv taaskord. Hea planeerib Vallin küll, aga pikaks ja punkt vastas talle 11-9. Oi, kui võimsad Puivits nüüd seal selle maha lööb 10-11. Taavet Lepik lööb kaasit S-pallingu. Väga tore. Esimese keimi peale siis jah, 5 S-pallingut näinud juba 3 Pärnu poole pealt, 2 vastaste poole pealt. Ja läheb uuesti Lepik. Ja nüüd läks väga kiirelt vastased, ei olnud valmis selleks. Läti meeste blokk peab ja Märt Tammearu siin blokki põrutab. Ja veel üks S-palling, uskumatu, mis siin esimeses keimis toimub. Tundub, et see on oma ette võistlus siin, kes kummale meeskonnale nüüd rohkem ässasid lööb esimeses keimis. 3-3 S-pallingud siis. Jaa, eksib vastuvõtlem siin nüüd Tammearu ja... Ja Avakeel tõusebki püsti, täpselt nii nagu arvasin, eeldasin ja seisul 11-15 kasutabki Avakeel ära oma esimese aja.
hetkel Järvamaa ja Ekapilsi mängus siis kolmas game käimas seis 10-10 ja game taga juhtimas Ekapils 2-0. Aga jah, kõik võrkpallisõbrad siis 18-19 märts Võru spordihallis. Kredit 24 liiga Final Four seal aset leiab kahel päeval. Nii et kõik siis kindlasti mõtted ja samud sinna poole seadma. Kes kellega seal kohtuvad, on veel lahtine. Selgub kindlasti tänastest mängudest ja enne veel veerandfinaalid. Aga nüüd Järve külg tõesti eksib siin ka planeeriva vastuvõtuga, aga 16-11 ja vaatame natuke reklaame. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. No nii, minut sai just täis. 16-11 tablool, külalised juhtimas. Ja pallima läheb vastaste poole pealt siis number 9 Aleksandr Nasonovs. Nüüd Järvekülel väga kindlalt käes. Ja täpselt siit kohe kiire tempo rünnak Pärnu poole pealt. Tom Svans punkti toojaks ja läheb mees ka ise servima. Kõrgele viskes ja tugev palling siit tuli. Eelses kohtumises siis Järvamaa ja Ezerseme vahel 2-1 Järvamaa juhtis ja 3-2 nad selle kaotasid. Ehk siis eile said 2 punkti tabelisse tänane Pärnu vastanuses. Nii antakse pall lihtsalt üle Järvekülg. Orgve ja Nassar, aga oi, kaitses teevad head tööd Läti mehed. Nii omakorda pärnukatel nüüd võimalus. Ja õnnega pooleks, tõsta ei tegelikult madalaks siin Norgve poolt Puivitsile, aga Trossi põrkesse sinna tühja kohta läheb, nii et ja kasutabki ära Ezerseme, meeskonna peatreener, oma esimese aja. No nii, 30 sekundit täis, Edgar Puivits, väga tugeva serviga mees, aga läks kavaldama ja uskumatu,
Seitsmes S-palling esimeses keibis. 4-3 on siis S-pallingut duell Pärnu ja Ezerzeme vahel. 15-17, kaks punkti vahet. Pärnu on nüüd lähemale saanud siin kõvasti ja paneb teise veel sükse mõnusa peale vindiga palli. Ja Pärnu blokk siin Tammearu ja Tamar Nassar. Tammearu siit blokkipunkti kirja saab ja ongi 16-17. Ja on näha, et Läti treener juba tuleb siin, võtab ühe numbri kätte, et valmistub ette juba oma esimest vahetust. Kätte võeti number 16 number, eks siis Maksim Sergejev tuleb väljakult ära ja tema asemele David Zevernovic, number 4. Ja täpselt nii see vahetuski ära tehakse. Seis 18-16 ja palli maasub number 7, Aleksandr Samuilovs. Järvama ja Ekapelsi vahel on tuline punkti andmine, 17-16, kolmas game, Järvama seda juhtimus. Oi, väga super kaitsetööd teevad Läti mehed siit tõesti. Ja pikk palli vahetus käimas, nii Orgve Nassarile jääb see madalaks näha, Nassari plikk käsi. Ja siin ja lõpuks, kui ise ära ei löögi, lööjaksegi sulle ja nii on 19-16. Külalised siin Pärnu spordialis seda kohtumist juhtimas ja keimi lõpp läheneb. Ja väga pikaks päevapikim serv oli isegi võiks öelda siit Läti meeste poolt. Käed Läti meestel ja see vahetuse mees number 4 sai kohe rünnata siit, aga palli endiselt mängus ja Puivits juba ei eksi, 18-19 minimaalseks saanud nüüd vahe. Ja ründab siit antenni, ongi viigi numbrit tabloole, 19-19. Ja tuleb siis tagasi vahetus, väljakult lahkub number 4 David Zevernovic ja tema on 16 Maksim Sergejevs. Järvekülm toob selle ülesse siin kaitses Orgve ja uuesti Puivits ja nüüd on Puivits selle hoo sisse saanud. 20-19 on asunud Pärnu esimest korda täna seda kohtumist siin juhtima ja näha, et visatakse map maha. Ja, Pärnu teeb veel enne ühe vahetuse, mõtlesin, et tuleb külaliste poolt timeout, aga väljakult lahkub siis Siim Orgve ja tema asemel Sander Rätsep. Et selline huvitav vangerdus praegu, aga ju siis blokki jõudu juurde. Ja sidemeeste leivanumbrit näitab siin nüüd number 1 Dimitrivs Larenovs. Väga hästi läks siin Pärnu mehed kohvile nüüd võiks öelda ja taas mingi numbrit 20-20. Ja pikaks läheb see serv 21-20 Pärnu juhtimas. Vahepeal oli siis see vahetus ka juba tagasi. Rätsep läheb välja ja Orgve sisse. Ja Tamar Nassar nüüd palli mängu panemas. Ja eksivad siin Läti mehed. Aga saavad rünnata veel ja... Ja kavalalt nüüd blokkist autise lükatakse. 21-21. Ja Järvama mäng 21-19, juhtimas siis Järvama meeskond kolmandas keimis.
Ja Lepik toob ka siit punkti 22-21. Nii Orgve planeeriva pallinguga tulemas siit uuesti. Ja ei saa seda servi kuidagi tööle, kas see lühikeseks või läheb pikaks. Aga sinna 9x9 meetrisse ära ei mahu. Ja Lepik väga kavalalt seal blokki vahelt, käte vahelt, 23-22. Kaks punkti veel ja Pärnu on esimese game'i võitnud. Nii toovad selle palli üles ja uskumatu. Aga nüüd blokist auti ja endiselt viigine numberi 23-23. 46 punkti esimeses keemis juba vahetatud. 23-23. Järveküll hästi käes, Orgvee ja uuesti Puivits. Puivits üle tõesti, sinna võib panna, need lähevad kõik maha. 24-23. Ja kasutabki ära oma teise ja ühtlasega viimase esimeses keimis. Taugapilsi peatreener. Nii, Järvamaal ka tuline andmine käimas 24-20. Järvamaa seda kolmandat keimi juhtimas on. Kohe on näha kasutada ka esimene keimpall. Ja vaatame, mis seal saab. Aga meil 24-23. Pärnu piisab ühest punktist, et see keim võita. Ja Järvamaa ongi võitnud kolmanda keimi. Seis seal 2-1 nüüd. Ja 24-24, väga, väga tuline andmine täna siin Pärnu spordialis on. Ja eksib palling on nüüd Lätimeeskond ja 25-24. Pärnu jälle ühega juhtimas. Ja Puivits taas tugeva pallinguga läheb ikkagi proovima siin. Aga löövad Lätimehed ära 25-25. Esimene game alles, mis siin järgmistes gameides juhtuma hakkab, kui selline andmine juba käib. Aga teeb ka Eserseme Duu vahetuse veel, ehk siis väljakul akku nr. 7 Aleksandr Savuilov ja vasem nr. 6 Edgars Baltassis. Ja see läheb pikaks, see oli näha. Ja eks ta väga raske ole siit niimoodi külmalt servima tulla ja loota, et läheb nii hästi,
et läheb punktiks, aga see selleks. Pärnul jällegi vähene edu sees, 26-25. Ja Märt Tammearu. Nii, nüüd tuuakse kaitsesse palju üles ja Pärnul on võimalus. Puivits, uuesti Läti mehed. Ja ei tulnud. Ja Tamar Nassar õige koha peal õigel ajal õhus. Ja 27-25 on Pärnu võitud esimese geimi. Teeme väikse pausi ja oleme hetke pärast tagasi. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Eesti võrkpalli toetab zone.ee. Pallid toob kohale ABC Rent, kiire ja lihtne autorent. Võitle Pärnu, võitle! Sporti toetab Avatar tõlkebüroo www.avatar.ee. Saa osa imepärasest naudingust vee- ja saunaparadiisis Pärnus, Viking Saagas. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Eesti võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. No nii, oleme nüüd tagasi teises geimis ja vahepeal siis Järvama võitis ka kolmanda geimi ning neil seal Järvama 1-2 kaotusseisus eilse Pärnu vastase Ekapilsi vastu ja juhivad juba uut geimi, neljanda geimi siis 3-0. Meil aga siin teine geim nüüd algab, esimeses oli väga pikk ja vahetati tervet 52 punkti ja Pärnu võitis selle 27-25. Nii, aga pall on mängu juba pandud ja... Ja ei olnud nüüd tõesti Tammearu valmis selleks. Tammearu positsioon oli ootas tugevad pallingud selle, aga tuli kavaldati üle nii-öelda. Ehk siis esimene punkt teises geimis läheb Taugapilsi meestele. Ja uuesti, aga nüüd on Järveküljel tõesti ideaalne vastuvõtt. Ja vastuvõtus saab kõik alguse, ehk siis... Tom Schwanz selle punktiks meisterdab. Ja natukene siit statistika poole pealt vaadatuna siis oligi suurimateks punktitoojateks esimeses geimis Pärnu poole pealt, et võiks Puivits ja Märt Tammearu. Ja külaliste poole pealt siis number 18 Eriks Voronko ja number 9 Aleksandr Sonovs. Rünnaku protsent pärnakatel 44,4. Vastaste 38,2 vastu
ja vastuvõtuprotsendid siin Pärnu 47,4 ja vastast on 45,8, et suhteliselt võrdne selle poole pealt vaadatuna. Ja blokist siis Pärnu sai 3 punkti ja vastased kõigest 1. Ja S-pallinguid siin vahepeal läks lugemine tõesti sassi, et neid oli ikka ulmeliselt palju. Esimese keimi peale tervelt 9, ehk siis Pärnu ikkagi selle duelli kaotas 4 S-pallingut. Ja vastastele siis 5 S-pallingut. Aga tabloo oli juba 2-2 ja nüüd taas selline rannavõrkpalli kõks sinna läks, kuna ei saanud aru, kellele see tõste seal tuli. Et puivid selle viimases edas, aga kindlasti auage ja sellega siin rahul ei ole. Ja juba näeme 6 punkti peale juba teist S-pallingut, et tõesti S-pallingute rekord siin sündimas on selline tunne. Ja autoriks siis sel korral number 8, Sergei Nikolaevs. Tugev palling Tom Svansit taas väga kõrgeles mees selle palle loobib siin. Aga tagapilsi mehed näitavad ka, et nemad oskavad rünnata 5-3. Ja uskumatu mäng on, või neljas keim on nüüd Järvama ja Jekapilsi vahel. Järvama juhib seda 8-0. Uskumatu. Vahepeal siin Taavet Lepik on ka pingile ja number 10 siin Tammearu tema asemel. Oi, väga hea serv, hästi käes pärnakatel ja Puivits taas. Puivits eelmise keimi suurim punktitoja Pärnu poole pealt siis ja jätkab sama rada. 4-6 ja läheb ise servima mees. Tõesti väga tugev mees, serv mehel on ja nüüd lätlased saavad selle hästi kätte ja löövadki selle punktiks. 7-4 võiks öelda, et see teine game on alanud suhteliselt sarnaselt eelmisele, nii et see kolmene vahe enne esimest tehnilist aega ja sama ka praegu. Tammearu, kõige nüüd Tammearuses on meil siin 2, aga seda puhku siin Tammearuses. Punktis tõi. Ja hea planeering palju ka siin Tammearu poolt nüüd. Ja lätlased annavad lihtsalt selle palli üle nüüd Järvekülg, Orgvee. Ja teine Tammearu siin ründas ka, aga ründab punktiks, nii et 6-7. Väga Pärnu maas. Ja nüüd läheb pikaks, siin 8-6 seisul ongi esimene tehniline aeg teises keimis. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees,
Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Olemegi tagasi esimeselt tehniliselt ajalt. Seis on 8-6. Külalismeeskond Taugapils juhtimas. Ja pall taas mängus. Nii Tammearu, Orgvee. Ja Nassaril ei jää kuidagi need. Jäävad madalaks need tõsted. Ma näha. Suure käega. Ja nüüd oli juba parem, aga ka mitte ideaalne. Ikka saab blokki vahelt välja tuleb. Kuivits küll nüüd Rossi põrkest ja saavad lätlased palli väljakul hoida, aga vilistatakse nüüd soojaks palliks. Ja 7-9 ja pallima läheb igegi muu kui Tamar Nassar. Ja serv ja on natuke edas siin nüüd Lati mehed, aga Orgvee ja ei keegi muu kui Märt Tammearu punkti toob. Ja Nassarile ka üks S-palling siit kirja. Eks siis Nassar tahab ka nüüd järgi jõuda. Eelmises keimis kaks S-pallingut sai Tom Svans kirja Pärnu poole pealt. Ja samuti kaks S-pallingut sai kirja Aleksandr Nasonovs, number 9. Ja uuesti sihib seda liberat, eks siis ka just ja eks siis ka nüüd. Ning... Tuuakse veel ülesse. Jaa, Nassarit, no ulme kaitsetöö ka siit otsa, aga oleks Nassar saanud siin veel üks sekund varem püsti, oleks veel Livlika kotse panda, oleks sellega kätte saanud, aga ei. Väga äge punkt selles suhtes. Ja teeb vahetuse siis Läti meeskonna peatreener, väljakult lahkub number 16, Maxim Segejev, see tema see peal number 10, Marek Lazuko. Nii rinnaga vastuvõtt, Puivits ja Läti libero toob selle üles ja saavad ikka väga magusa punkti ka siit otsa, nii et 11-9. Et väga tihe andmine mõlema poole pealt siin on, nii et väga äge võrpallilahing. Järvamaa juhtimas siis neljandas keimis Jekapils üle 16-5 ehk 11 punkti on edu ja seal neljandas keimis vist ei toiks väga suur küsimärk enam olla ehk siis suure tõenäosusega näeb, läheb seal asi viie keimi peal ära ikka. Nii, Siim Orgvee, Pärnu sidemängija, palju mängu panemas. Ja Orgvee vist esimene serv või? Vähemalt selles keimis, mis väljakule ja eelmises keimis kolm servi viga Orgvee poolt. Ja ühe see blokki vastu Tom Svans.
Väga, väga hästi paneb see mees täna. 11-11 on viigi numbrit tablool. Hea serv orgvelt, aga blokki kätes pall läbi ikkagi kuidagi saab tuleb ja Serseme mehed punkti juurde saavad. Ja läheb siin serv. Kaks number 10 Marek Salukol. Taas viigi numbrid 12-12. Ja Märt Tammearu palli mängu palemas. Hästi Järvekülg kaitsest täpselt võrgu peale. Ei saa nüüd maha löödud ja saab Pärnu kiirelt vastata. Aga Puivits ei läinud juuge lööma seda enam. Nii, toovad ülesse Pärnu mehed ka. Ja läksin anitama nüüd. Ja veel omakorda sidemehed, väga põnev palli vahetus, aga Puivits läksin tegema mingit ime asja, aga sellest ei tulnud mitte midagi välja. Oleks võinud ikka minna jõuga lööma seda minu silmis, aga no Järvama mehed igatahes 19-6 juhivad neljandat keimi, et teevad ka vist uskumatud mängu seal 13-12. Ja nummer 8 seeb võrku. Pall Tom Svansilt, kuigi väga hästi lätastav käes. Ja siit kiire tempovo mõte oli, aga ei tulnud sellest praegu välja siiski. Ja 14-13. Tom Svans saab uuesti minna tugevalt servi lööma. Aga vahepeal Taugapinsi treener võtab maha 13-14 seisul. Kes siis juhtusid eile Liverpooli Arsenali tugevat lahingut vaatama, siis meie mees Ragnar Klavan mängis tervelt 90 minutit kaasa ja 3-1 Liverpool selle võidu seal kodus sai. Ja väga hea sooritus ka meie mehe poolt. Mis siis oli ka äge veel see, et peale mängu mees võttis oma särgi ära. Eesti fännid Viljandist olid kohal. Viljandist ka ise siis Klavan pärit ja viskas teile enda särgi ja mulgid viskasid talle enda kollase meeskonna särgi vastu, nii et väga siuke äge sõbralik särgivahetus seal oli. Et lehtede pealkirjad olid, et ei ole mees unustanud, kus ta pärit on, ning väga kift. Aga igal juhul 30 sekundit on täis tiksunud ja Tom Svans saab siit uuesti tulla seda lööma. Ja paneb mees, ma ütlen kohe ära, siit jälle ühe äsa. Ehk siis selle mehe arvel täna juba 3 S-pallingut. Viisteist-kolmteist saanud kahega nüüd Pärnu juhtima. Aga nüüd läks seda kavalat tegema siia. Seda oli teada, aga näed, täiesti hädas on jälle Läti mehed. Ja nüüd anitab siin. Siim Tammearu, aga ai, ai, ai. Ja Järvama juhib 20-14 keemisi Jekapilsi ees. Hästi toovad kaitse sellest Läti mehed nüüd palli ja ründavad ise võrku. Ja 16-14, teine aeg teises keimis.
Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. No nii, oleme tagasi väikselt pausilt, 16-14, Edgar Skujvits läheb tugevat servi jälle tegema ja nii ta on. Ja ründab auti. Ja täpselt nii on. Number 7 siis Aleksandr Samuilovs. Uuesti Edgar Skujvits pallimas, kõrge vise ja läks ka kavaldama ja kavaldabki selle ässa siit ära. 18-14, 4 punkti peale on nüüd Pärnu selle edu saanud teises keimis ja saab ka Skujvits nüüd siit esimese äsk pallingu kirja. Esimeses keimis, ei vabandust, esimeses oli ka üks äsk palling tema poolt, ehk siis teine ja nüüd läks jõuga jälle tegema. Ja toovad Järveüld, toob ära selle saali teisest otsast. Skujvits annab selle üle. Ja väga ja kiire koostöö siin tempo rünnakul Läti meestelt. No nii, pikk palli vahetus ja keeruline ja ei saanudki täpselt aru, mis seal vahepeal võrgu eest toimus. Aga igal juhul punkt Läti meestel juurde ja nüüd on neid kaks tükki järjest saadud. Ehk siis 16-18, vahe 2 punkti. Aga Järvama ja Ekapilsi vahel on küll kaardin muutunud, et 22-17 on seal tabloole, et Ekapilsi mehed hakkasid mängu näitama nüüd. Ja ründab siit Skujvits auti. Ja ongi vahe minimaalne, 17-18. Taugapilsi mehed on siin järgi saanud. Ja eksid pallingul nüüd number 9, Aleksandr Nazonovs. 19-17 ja pallima läheb Siim Tammearu. Ja tundub, et tuleb mängu siin vähemalt meeskonna kapteni ja veebruarikuu parimängija Sander Rätsep on otsustanud. See on just stressi maha võtta või mitte otsustanud, vaid Aavo Keel on otsustanud, et Sander Rätsep peaks sonjustressi maha võtma ja käes on tal number, selline number nagu 8 ja number 8 on Pärnu poole pealt siis Siim Orgve ehk siis taas blokki jõudu juurde ja vahepeal teevad ka Läti mehed siin vahetuse väljalt lahk number 8 Sergeis Nikolajev, selle maasa peal David Zevernovits, number 4 ja trossist auti, ehk siis 28-18 ja tulebki nüüd see vahetus Orgve välja, Rätsep sisse ja on ka Aavo Keel kutsunud Mait Martin Pool, number 14
noore mängumehe siia, siia varumeeste pingi juurde ja annab kätte sellise numbri nagu 4, ehk siis tema aseme või Tom Svants tuleb välja ja ja uskumatu, mis kaitsetööd näitavad Pärnu mehed ja Tom Svants selle ära toob kuid Läti mehed selle on punktiks löövad ja nüüd tulebki rätseb tagasi välja Korg sisse ja tulebki siis vahetus, kus number 4 Tom Svants välja ja Mait Martin Pool tema asemele. Ja 19-aastane mängumees siis Mait Martin. Aga nüüd siin Tammearu eksib siin vastuvõtul ja tablool ongi viigi numbri 20-20. Avo keel tulebki püsti, näitab ära timeouti ja näeme ka, et Järvama on võitnud neljanda keimi ja siis on tablool seal 2-2 ja algamaski kohe viies keim. Märt Tammearu kindla punkti juurde 21-20 ühega nüüd läks Pärnu juhtima Aava kelle timeout igati õigustatud õigel hetkel Tauti ning külalistele üks juurde 21-21 tõesti väga kõva punkti lahik siin käimas on ja 25-18 võitis Järvama neljanda keimi Jekapilsi üle ja tõste tuli nüüd sinna Tammearule, aga lööb selle auti ja 22-21 on juhtimas külalismeeskond. Ja pallima asub number 10 Marek Lazuko. Ja Aavo keel kasutab ära ka teise aja. Mõtleb, et meestele, et kuleteks ikkagi kiire 3-0. Saab koju. Proovi abielu küll täna ei ole, aga kolmapäeval seda vaatama. No nii, Aavo keele teine timeout on läbi. Ja vaatame, mis nüüd selle, mis muutused või mis meestele sai selle 30 sekundiga siin veel räägitud. No nii, ja kohe on nüüd pall mängus, täpselt nii. Tammearu, Orgve ja Järveküljel ei jää muud üle, kui väga napilt, oi. Väga napilt Trossi põrkes läks üle Järvekülje löök ja ei oodanud seda, et niimoodi tuleb ning täpselt võrgu pealt saadi nüüd Pärnumehed selle punktiks ära löödud. Ehk siis 22-22 numbrid on tablool ja servibki Tammearu. Ja nüüd Pärnu blokis auti läheb 23-22. Tugev punkti heitlus siin käimas on. Ja näemegi, et terve Pärnu
varumeeste kast on täiesti tühi, et kus siis tavaliselt mehed seisavad, on siis täna kõik nii väsinud, et kõik istuvad, ühtegi üks pink on varumeeste pinkist ainult vaba. Nii Järvekül, Korgve ja Puivitsile sinna. Ja uuesti Puivitsile. Ja Puivits lööb selle blokist auti. 23-23. Ja vahetus siis Läti meeskonna poolt, kus väljakult lahkub nr. 4 David Zenerovits ja tema asel nr. 8 Sergei Nikolajevs. Ja Pärnu blokis auti läheb 24-25, üks punkt veel ja Läti mehed saavad viiginumbrid 1-1 tabloole. Ja Nassari teepandina on nii kinni, et Nassari tuli blokist vastu otsa näkku tagasi, ja, aga teeme nüüd väikse pausi ja oleme kohe tagasi. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. VVH esitleb Roto katuseaknad. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Eesti võrkpalli toetab zone.ee. Pallid toob kohale ABC Rent, kiire ja lihtne autorent. Võika, palju, võika! Sporti toetab Avatar tõlkebüroo. www.avatar.ee Saa osa imepärasest naudingust vee- ja saunaparadiisis Pärnus, Viiking Saagas. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Eesti võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja olemegi tagasi. Ja olemegi tagasi eetris Pärnu spordihallist. Kõva heitlus siin käimas on. Vastamisi Pärnu võrkpalliklubi ja Taugapilsi meeskond. Ja tablool on 1-1. Esimese keimi võitis Pärnu siis 27-25. Ja nüüd teise keimi 25-23 Taugapilsi mehed. Ja käimas siis on ka Järvamaa ja Jekapilsi mäng, ehk siis eilne Pärnu vastane, ja neil siis seal käimas viies game ja tablool 2-2.
ja Puivits, Puivits. Näeme, et libero koha on sisse võtnud hoopis number 15. Aleksandr Kudryashovs, mis on väga huvitav käik Aavo keele poolt. Ja Silver Maari me täna varumeeste kastis ei näe, kes mängis eile. Mängis ka tegelikult Järvekülge eile, aga... aga lööb selle punktiks ära 2-2. Ja Järvamaal siis jah 6-7 hetkel viienda game'i skoor Järvamaaga maas. Ja tempo rünnak läheb auti Läti meestel, nii et 3-2 Jarno juhtimas. Nii, vaatame kohe siin väike statistika pool ka. Pärnu poole pealt suurimad punktitoojad. Märt Tammearu, Toms Svans ja Tamar Nassar. Ja tegelikult kõik nelja punktiga ka Eskas Puivits. Täitsa võrdsed mehed. Ning lätlaste poole pealt on meil siis sellised samuti nelja punktiga kõige suuremad Dmitris Lavernovs, Zegeis Nikolaevs ja Aleksandrs Nosonovs. Ja nüüd tuli see Siim Tammearu sealt väga kõrgelt ja nägime, et läheb korralikult jõuga lööma ja see täpselt nii oligi. Ja vaatame kohe siin vastuvõtuprotsent, Pärnul 45, vastastel 38, rünnakuprotsent Pärnul kõigest 31. See on tõesti vähe ja vastastel 48 vastu. Aga näed, väga hästi toimib siin Läti test tempomeeste koostöö, nii et 4-4. Spallinguid oli siis teise keemi peal tervelt 6, mõlema poole pealt 3-3. Nii, aga nüüd Pärnakatele hea punkt juurde siit ja 5-4. Siin Tammearu servima läheb Järvamaa ja jätkab pilsi vahel keemid 2-2 ja viies keem 8-8. Seal toetakse ikka maksimaalne. Seal on kohtumine kestnud juba 2 tundi ja 5 minutit. Taas üks punkti juurde külalismeeskonnale 6-5 tablool. Ja valimas number 7 Aleksandr Samuilovs. Ja Nassar nüüd ei tabanud küll kõige paremini, oli näha ja kuulda ka sellest löögist, aga punkt on punkt ja juurde see tuli 6-6. Nii Nassar hästi ja nibi nabin käes. Ja Nassar ka kaitse, siis on nüüd Orgve Puivits ja Puivits lööb seal ära 7-6. No
Assarit, väga hea serv, samuti hästi käes Läti meeste poole pealt ja Pärnu blokist. Blokist vastu kohtuniku pukki see pall maandub ning 7-7. Ja esimese kahe keimi peale vahetati kokku siis täpselt terve 100 punkti, mis on päris suur skoor. Ja selline punkti eetus siin jätkub, aga sellisel 8-7 teeme väikse pausi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Toimumiskohti kellaaegad on lahtiselt, aga veerandfinaali korduskohtumine on Pärnus järgmisel laupäeval kell 17. Veerandfinaal seega mängitakse kahe põhituri ning vajadusel kolmas mäng toimub ka Pärnus järgmisel pühapäeval kell 17.00. No nii, nagu saalis just räägiti, on siis tegelikult veerandfinaal paarid juba selgunud, kes kellega kohtub. Ja Pärnu siis läheb kokku RTU-ga, aga seda kellaaega ja kuupäeva siin täpselt teada ei ole. Ja korraks jääb siin number ühelt pall nüüd sülle. Ehk siis 18-19 märts on toimumas Kredit 24 suur Final Four ja seda puhku siis Võru spordihallis. Nii, 9-7, Siim Orgve pallima läheb. Puivits blokist auti. Ja blokist Pärnu punkt poole peale see pall maandub. 90, Tauga Pils, Pärnu, vahel see seis siin on. Kolmas game, tablool 1-1. Ja Järvama ja Jekapilsi vahel see interneedus siin lekib. Aga ja laeb. Aga 9-9 on viienda game numbrid praegu, mida näen. Igal juhul S-palling tuleb ka siit number 1 Dimitris Lavernovsit. Nii et S-pallingute saaga siin jätkub. 10-10. Nii, Tammearu. Ja Puivits väga kavalad sel korral. Läks nüüd ikka väga pikaks, aga tundub, et kellegi sõrmed sinna vahele jäid. Ja viiendas keimis on Järvamaa seis 15-15, nii et täiesti ulmeline, kui
kui pikka võrkpalli pühapäeva need mehed seal mängivad, ehk siis 2 tundi ja 12 minutit on see kohtumine seal kestnud. Ja 12-12 siin viiginumbrit tablool, Järvamaal 16-15, Jekapil siies juhtimas nüüd ja kasutada esimene matchpall. Ja väga lihtsalt lööb ära number 10-sid, tagapilsimees Marek Lazuko. Ütleme nii, et vastaste tagapilsi fänne on siin ma ütlen tervelt 4 naisterahvast, kes teevad korralikult rohkem lärmi kui siin ülejäänud pärnakad. Ja ründab auti nüüd Tammearu ja 14-12. 14-12 külalised juhtimas kolmandas keimis. Nii Orgve ja Tammearu ja blokist auti ja 16-16 on Järvamaa ja Jekapilsi vahel skoor. Eks Tammearu nüüd pallingul 15-13. Ja üks S-palling siit veel otsa enne teist tehnilist aega. Ja 16-13, teeme väikse pausi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Parim valik selge see ehituse ABC. Olemegi tagasi. Minut on nüüd teisest tehnilisest ajast läbi. 16-13 külalised juhtimas seda kolmandat keimi. Ja Järvamaa ja Jekapilsi vahel endiselt. Nad vist tõesti ei taha täna lõpetada. 18-18 on see. Nüüd said Jekapilsi mehed 19-18 juhtima. Nüüd mehed ajavad tõesti mingi kinesi rekordid seal tagab ajaliselt ja punktiliselt. Ja nii see kohtumine lõppeski. Jekapels võitis 28-18 viienda keimi. Ehk siis kogu kohtumise 3-2. Ja 2 tundi ja 15 minutit selle lahingu pikkuseks seal oli. Igal juhul see nüüd läbi on saanud. Ja blokist auti 14-17.
ja Puivits on jälle hoo üles saanud ja 15-17, kaks punkti Pärnu praegu järjest saanud. Oli ikkagi ja näitas, et tundus, et läks auti, aga siiski keegi sai seal vist jala või mingi asja pihta, nii et vahe minimaalne kuust ja seisel 17-16 kasutabki Taugapils ära oma esimese aja kolmandas keemis. No nii, 30 sekundit läbi. Ja 16-17 seis Pärnu spordi jälg koht. Tavar Nassar vallimas ja pall on mängus. Ja Nassar too üles sellised pallid. Sellised oleks vaja üles tuua. Ja 18-16 siis külalised kahe punktiga juhtimas. Ja vallimas number 10. Marek Lazuko. Ja väga lihtsalt eksivad nüüd Läti mehed siin. Pärnakad saavad punkti juurde. Puivits, aga jah, Puivitsil trossi ja palju üle läinud, blokka pihte saanud siin, nii et neljas puuted olid otsas. Ja trossi põrkes. Häs pallinguks see läheb ja häs punktide pallingute arv, ütleme siis esimese kahe keimi peale on 15 ja siin kolmandas keimis on neid löödud ka juba tervelt 3-4 tükki, nii et tulme. Aga jah, kasutab ära siis avakeel oma tehnilise aja. 17-20 keimi lõpp lähedal kolme punktiga maas, nii et mingid skeemid on vaja siin varuks võtta. Ja number 4 David Severnovits palli mängu panemas. Hästi nüüd käes Pärnakatel ja endiselt ei keegi muu kui Puivits. Tundus, et blokist ta antennise läks ja Pärnakat punkti sai. 18-20 kiire vahetus tagapilsi poole pealt. Väljakud lahkub number 4 David Zenerovits ja number 8 tema sõnal Sergei Nikolaev. Eks neid esse siin perekonna nimede lõpus lätastel on ja jagub, aga jah. Siis Märt Tammearu eksib pallingul ja vahe endiselt kolm punkti, 21-18.
ja Tammearu sai siin kaks korda järjest kiirelt rünnata ja nüüd pandi Puivitsile. Ei olnud kõige parem löök rünnakul, aga toob ülesse siin nüüd Kudryashovs, kes asendab siis Järve külge, aga ei, endiselt kuskilt see pall seal blokist läbi mahub ja täpselt piisavalt nii palju, et pärnakate poolel see pall maas on, 22-18. Avo keelel siin tegelikult veel üks aeg kasutada, aga usun, et kui see punkt peaks minema nüüd külalistele, siis see ka aset leiab. Oleks pidanud siin number 7 külalistel Samuilovs ikkagi käed alla saama seal tegelikult. Jah, Pärnu vahetab. Väljakult lahkub number 14, Mait Martin Pool. Ja väljakule siis number 12, Markus Keel. Ise arvasin, täna ta siia mängu ei sekku, aga sekkub ta tegelikult ainult servima. Ma usun, et sidemängija rolli ta täna ei täida. Ja toovad pärnakad need pallid ära seal kaugelt. Ja ei saanud. Jah. Kõva andmine seal võrgu kohal oli igal juhul ja kohtunik otsustas siis ikkagi, et üle pall oli lätlaste poole peal ja punkt juurde tuleb 20-22. Pärnu nüüd 400 vahest kahe peale saanud ja Markus Keel saab oma hea planeeriva serviga jätkata, kes tegelikult oi, väga võimsalt number 9. Aleksandr Nazonovs lööb selle palli maha peaaegu sinna 3 meetri piiri peale. Et vahetus ka tagasi, Keel välja ja pool sisse. Et kus ma poolel jäin, et Markus Keel oli korralikuks peavaluks eile Jekapilsi meestel oma servidega, sest et no seda planeerivad servi, ma arvan, et ma ei tea, palju ta nüüd kokku ära servis neid, aga ikka mõned üksikud korrak, kui nad seda ideaalselt vastu said seal. Aga nüüd publikusse ka üks pall ja 21-23 on tavlool. Pärnu teeb veel vahetuse, ehk siis Siim Orgve välja ja Sander Rätsep, meeskonnakapten, tuleb siia blokki lisajõudu tooma kolmanda keimi lõppu, et päästa, mis siit veel päästa annab. Ja Puivitsi serv tõesti väga napilt. Hea ja tugeva serviga mees ja autis ja läks. Ning veel vahetus tagasi, Orgve sisse, Rätsep välja. Ja teeb ka lätlased, ühe veel vahetuse, väljakult lahkub number 18, Eriks Voronko ja tema sõmel number 13, Oleks Kolopovs, toovas meie servima. Kindlasti planeeriv valling, täpselt nii, väga hea serv. Ja selline vahetus Läti treeneri poolt ja 25-21 on kolmas game lõppenud ja 2-1 juhib kohtumist Taugapils. Teeme väikse pausi ja kohe oleme tagasi. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VVH esitleb. Roto katuseaknad. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Eesti võrkpalli toetab zone.ee. Pallid toob kohale ABC Rent, kiire ja lihtne autorent. Võitle, palju, võitle! Sporti toetab Avatar tõlkebüroo. www.avatar.ee. Saa osa imepärasest naudingust vee- ja saunaparadiisis Pärnus, Viking Saagas. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Võitle, palju, võitle!
Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. No nii, väike paus, 2,5 minutit täis tiksunud ning olemegi tagasi Postimehe vahendusel otse eetris Pärnu spordihallis. Ja Pärnu võrkpalliklubi Daugavpils mängimas ja 1-2 hetkel kodumeeskond kaotusseisus on. No nii, vile on kõlanud ja nr. 4 David Zenerovits on palli mängu panemas ja kohe eksib pallingul. 1-0 kodumeeskond siis juhtimas. Üks viigi numbrit tablool. Auti siis Sim Tammearu ründab. No, väga huvitav serv nüüd siis Mait Martin poole poolt. Aga eksib pallingul 2-2. Nüüd eksimus, see ei saanudki päris täpselt aru, mis plaan oli mehel. Ja nüüd Siim Tammearu lööb selle punktiks. Kolm-kolm on tablool. Ja vaadata siis natukene, kes siin suurimad punktitoojad olid meil ka kolmandas geimis, siis Pärnu poole pealt Tamar Nassar ja Siim Orgve ning külaliste poole pealt siin Dmitris Lavernovs ja Aleksandr Samuilovs.
mõlemad viie silmaga, siis Pärnu poole pealt Nassar viie silmaga ja... Nii, 4-3. Puivits. Väga hea serv nüüd Puivitsit ja saab siit veel ühe S-pallingu juurde endale statistikasse ning 5-3. Pärnu kahega juhtima saanud. Servi äsjast Pärnu poole pealt, seda eelmine game ei olnudki, aga vastaste poole pealt ikkagi kolm tükki neid tuli. See teeb siis juba 18 Servi äsja kolme game peale. Ja Puivits paneb teise äsja otsa kavelsid, nii et 6-3, uskumatu. Aga tõesti väga hea serv mehel on ja nagu te ise näete, nii et... Läheb nüüd siis, ma arvan, jälle nüüd jõuga lööma. Just, ei läinud enam kavaldama. Ja oma vahel siin põrkevad kokku Nassar ja Kudriashovs. Et tegelikult jah, Nassar oli küll lähedal, aga siiski libero peab sellise pallid ära tooma. Nii-öelda eesõigus. Aga mis seal ikka? Pead püsti uuesti edasi, nii et 4-6 hetkel siis Läti poolt vaadatuna. Nüüd on pea. Orgvee on küllalt sidemängi kohta küllaltki lühike, ja, et oleks ta nüüd vähegi pikem olnud, seal oleks ta selle kenasti tõsteks saanud ette vormistada, aga see pall napilt üle läks ja Läti mehed said sealt punkti juurde. 5-6 on ta pool. Palling aga pikaks läheb 7-5 ja pallima asub siit Siim Tammearu. Ja väga napilt, väga hea planeeriv selv sinna tõesti. Risti sinna taha ristnurka kohtuniku juurde, aga täpselt jah, selle rohelise audis oleva piiri peale nii-öelda see maandus. Ehk siis 6-7. Venniselt punkti aval siin seda minekut tehakse. Ja 7-7, Läti meestele siit punkt juurde ja ei saa kumbki siit minema, et seda edu sisse. Pärnakatel vaja game võitu, et oleks ka viies game. Taugapilsi piisab ainult neljade game võidust, et võita kohtumine 3-1. Et nagu näha, siis põhimõtteliselt Pärnu koosseis on siin ikkagi vahetusmehed, aga teeme väikse pausi ja oleme kõrgepärast tagasi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Parim valik selge see ehituse ABC. Nii oleme tagasi nüüd siin väikse pausilt ja saalis siin räägitagi siis, et Pärnu koosseis, et mis vanuses mehed praegu väljakul on ja siis vennad Märt Tammearu 15, Siim Tammearu 17, sidemees Siim Orgve 17 ja siis Mait Martin Pool 19, et väga noor nii-öelda noor koosseis siin Pärnu väljakul praegu on.
ja siis on puudu täna Silver Maar, et libero, kes eile mängis, tema sai alles hiljuti 18. Madis Parral on veel 17, kes puudu on ja ülejäänud mehed on juba siin 20 peale. Ja Nassar siis meeskonna vanim võiks öelda, mängumeestest vähemalt 31 aastat vanust temal. Üheks üheksa viigi numbrid tablool on ja tuline mäng punkti heitlus siin saalis jätkub. Ühe see blokki vastu nüüd, aga blokist auti see läheb külalistele punkt 10-9. Endiselt tegi keegi muu kui Edgar Spuivits. Väga võimas kahene blokk nüüd Martin Pool ja Edgar Spuivits. Ja Spuivits siin blokkipunkti kirja saab. Eelmises keimis siis blokkipunkte tegelikult mõlematel viigis ja kõigest üks ja üks. Ja Märt Tammearu lisab siit veel S-pallingu. Nüüd neid siis on kogunenud tervelt 20 kanti selle 3,5 keimi peale ja kasutabki Tauga Pilsi treener ära oma esimese timeouti neljandas keimis. Nägimegi, et Aavo keel sellest 30 sekundist tegelikult rääkis ainult kahe mehega, kelleks oli siis sidemees Siim Orgve ja esimese tempomees Mait Martin Pool. Nii, aga suur tabloo on saalis kustu läinud, nagu siis hakatakse lõpetama seda päeva, tundub, et skoori enam ei näe, aga hakkas tööle. 12-10, Pärnu siis juhtimas. Nagu enne mainisin, Pärnu vajasid keemi juitu. Ja väga hea serv taas. Taas Tammearult ja 13-10. Jah, et tund 43 on Pärnu kohtumine juba siin kestnud. Järvamaal läks viie väga-väga pika keimi peale ning seal tervelt 2 tundi ja 15 minutit.
nii et pool tundi veel ja on Pärnu selle aja tasa teinud juba. Aga korra sai Pärnu siin kolmepunktilise edu sisse, aga nüüd on kaks punkti järjest Tagapilsi meestele. Ja vahe ongi minimaalne ning servima asub number 10 Marek Salazuko. Blokk nüüd blokkipunkt Pärnule juurde. Siit tuleb. Ja Martin Pool. Tavalise Eesti harjikuna Maidule on pandud H ette. Enne A-ad. Raske äldada seda, aga nii on. Aga punkt siit tuleb ja 15-12 on tavlool. Ja Mike Martin taas pallimas on. Väga huvitav serv tal on, aga näed, lätlased selle võrra hädas. Ja pikalt auti rünnatakse 16-12. Nüüd teeme väikse pausi ja oleme hetke pärast jälle tagasi. Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Parim valik selge see ehituse ABC. Ja kõlabki pasun ning on minut täis jälle. Teine tehniline aeg neljandas keemis lõppes ja Mait Martin Pool palli taas mängu vanemas. Ja seda puhku eksib pallingul 13-16. Jah, ja ongi siis Big Bang Tartu võitnud selle põhiturniiri tabeli nii-öelda 67 punktiga. Selver tänases võitis 65 punkti neil, Pärnul 62 ja kolme punkti siit enam ei ole võimalik tulla, 2-1, aga neil nii vastased on selgunud ja sellepärast siin Pärnul kõik varumehed mängustana ongi. Aga jah, Puivits nüüd läks siin kavaldama, aga oleks nii napilt kavaldanud, et peaaegu võrgualt selle palli läbi löönud. Ja selle kohta on omad kindlad teatud reeglid, mida pärast meeskonna kaasastele peab välja tegema. Aga eksib ka pallingul siit Lätimehed nüüd ja 18-14. Neljapunktiline see Pärnu edu on. Ja Eesti kaitses siis nüüd vastaste libero tööd teeb. Pärnu saab vastata ja Puivits väga kõrgele tuleb ja Lätimeeste blokk on ees 16-18. Ei ole midagi siin veel kindlalt neljandas keimis. Ja Aavo Keel tõuseb püsti, näitab siia, et kasutaks ära oma esimese aja ikkagi.
ja nii, nii ta on. Tagasi mängus, pall on Orgve ja Nassar paneb selle väga ilusti punktiks ära siin. 19-16 kodumeeskond juhtimas. Tuleb jälle vahetus, mis on toimunud ka igas keimis, ehk siis Orgve välja ja rätseb sisse ning vahetub ka Taugapils. Ja väljakule siis Kuni nr. 8, Sergeevs Nikolaevs. Sergeevs ja asemel. Nassar pallimas. Ja see läheb pikaks. See on näha, et see läheb pikaks. Ja Aavo Keel ei ole rahul sellega. Ütleb, no, no kuidas nii? Vahetus, Pärnu võrkpallikubi tagasi vahetuse. 17-19 ja Rätsep korra käis tiiru sees. Ei teinud seal midagi ja tuleb jälle tagasi. Ja Puivitsile neid pannakse ja Puivitsile punktiks lööb. Siin ei ole mingi küsimus. 20-17. Vaikselt on tunda viienda keimi lõhna siin juba. Taha sinna ristnurka selle ära, ei saanud keegi aru, kes selle nüüd võtma oleks pidanud või eeldati tõesti, et läheb see kramm pikaks, aga nii ei olnud ja 21-17. Siim Orgve planeerib valling ja küll auti läheb see serv 18-21. Pärnud siis eelmises keimis tervet neli servi viga. Ja no, S-Palling siit tuleb Läti meestelt veel 19-21. Kindlasti olid seal mõlemad olukorral nüüd, kes oleks pidanud võtma, kas siis jah, nüüd ajandab ikkagi Aleksandr Kudryashov, kes asendab siin liberot, liberrolli, oleks pidanud selle ära võtma kindlasti. Ja Puivits nüüd teeb väga huvitavad ühe võrgu pealt sellise käigu, et lööb selle peaaegu taha seina. Ja Aavo Keelel ei olegi mitte midagi muud üle, kui kasutada ära oma teine aeg. Ja huvitav on see, et ma näen Markus Keel on läinud sooja tegema, aga millegi pärast ma ei tahaks uskuda, et ta siin nüüd sidemängija koha saab, kui siis ikkagi servima jälle, ma arvan. Ja Aavo Keele teine time out on läbi ning
saavad külalised palli mängu panna. Ja nüüd läheb pikaks ja punkt Aavo keelele siis ja statistikasse. 22-20. Teevad tagasi vahetusega Läti mehed, kus siis väljakult lahkub number 13 oleks Klopovs ja tema saab number 4 David Senerjovits. Ja punkti toob juurde siit Marek Lazuko. Mees ise servima ja teeb veel ühe vahetuse. Tagapilsi meeskond, kus siis väljakult tuleb number 8 Sergei Nikolajevs ja tema asemel number 18 Eriks Voronko. Üks punkt vahet, keemi lõpp on väga käes. Ja taas eksivad väga lihtsas olukorras planeeriva pallinguga külalised. Ja täpselt ja ongi, Markus Keel tuuakse servima. Mait Martin Poole asemel ja nagu ütlesin ka ennist, kui käis eelmise keemi lõpus keel servimas, siis korralik peavaluda eilsele Jekapilsi meestele oli. Vaatame, mis selle mehe servidest nüüd tuleb siin. Ja serv enam vähem käes ka, saib kiire tempoga vastata kohe siit. Ja vastavad uuesti, aga vastavad auti. Ehk siis seis on 24-21 tablool. Ja selle viienda keimi lõhn on endiselt õhus. Aga mitte veel päris, 22-24. Ja teeb tagasi vahetus, pool tagasi, keel välja. Nii on. Aavet Lepik on ka siin toodud veel tagasi pingile veel, et kui peaks vaja minema siit. Ja ei ole läbi midagi siin veel. Saavad Läti mehed nüüd. Kürjasov tõstab ja oi. Puivits paneb sellise paugu praegu mööda õlga siin vastaste sidemehel. Aga sellest õlast tuleb see kiirelt pall see üles tagasi. Ja vahe on minimaalne 23-24. Teeb siit sellise vahetuse nüüd, et väljakult lahkub Märt Tammearu ja tema asemel Taavet Lepik. Ja serv nüüd, aga samas hästi käes ka. Ja ei keegi muu kui Puivitse, ta lööma läheb ja 25-23 võidab selle neljanda keemi Pärnu ja 2-2 ning tuleb ka viies otsustav keim, aga enne teeme väikse pausi ja oleme hetke pärast tagasi. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. VVH esitleb. Rotto katuseaknad. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Eesti võrkpalli toetab zone.ee. Pallid toob kohale ABC Rent. Kiire ja lihtne autorent. Võitle, Pärnu, võitle! Sporti toetab Avatar tõlkebüroo. www.avatar.ee Saa osa imepärasest naudingust vee- ja saunaparadiisis Pärnus, Viiking Saagas. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele.
Eesti Võrkpalliliidu meediapartnerid on Postimees, Kanal 2, Kanal 12, Raadio Elmar. Ja olemegi tagasi viiendas skeemis. Tänane kohtumine siis 2 tundi juba siin kestnud. Ja tuline heitus on olnud. Pärnu siin asus juhtima 1-0, 1-1 tablool, 2-1 külalised juhtima ja 2-2 ja viies skeem ongi käes. Ja pall on kohtunike poolt nüüd üle antud. Servima asub siis number 9 Aleksandr Nazonovs. Kõva trummi müra Pärnu fännid siin teevad, et mees eksiks, aga mees ei eksi. Ja pui, pall jääb korraks sinna trossi peale nüüd seisma. Ja ilmselgelt tuli see tõsta liiga kiirelt sinna puivitsele tagasi, kes ei olnud veel ennast positsiooniks valmis seadnud. Ja blokist auti, see läheb. Ja Pärnu puhul siis suurimaks punkti toeks Märt Tammearu ja Edwards Huivits. Eelmises keimis ja vastaste poole pealt siis Dmitris Lavernovs. Aga rünnakuprotsendid on meil. Värn 7,8, vastaste 54,5 vastu. Ning vastuvõtuprotsendid siin 55,6, 41,2 vastu. Ja blokist. Tundus, et oli nagu mingi puude siin, aga siiski ei olnud. 2-1, poolega külalised siin juhtimas, viiendas keimis. Viies keim siis peaaegu, et poole lühem. 15 mängivad. Ja Puivits endiselt väga tugevalt seal, aga jah. Oleks pidanud sinna ikka jõudma, sest et see oli juba ammu näha, et see pall sinna teispoole läheb, et oleks pidanud sealt startima varem. Aga 2-2 ja Martin Pool servima läheb. Ja väga suure kaarega auti. Ei ole serv sellel mehel täna täpas. On Tammearu, Märt Tammearu siis natukene raskustes ja Siim Ventel siin peab siis päästma veel. Ja saab Nassaropis andis selle üle. Ja nüüd paipi proovivad ka veel Läti mehed.
väga palju ei ole täna seda näinud, blokist auti ja see kord siis siin Tamme arvab punkti toojaks 3-3. Eelmises keimis Pärnus siis blokis kaks punkti ja ka Zerzemedu on saanud kaks punkti. Ja ründavad auti. Ründavad auti siit ümmärgümme Marek Lazuko. 4-3 kodumeeskond ühe punktiga siin juhtimas on. Tugeva serviga Puivits siis 23-aastane mängumees. Ja ei jõua, hüppab sinna veel nii palju kui hüppat annab, aga jah. Neli, väga maksimaalne 5 game võetakse siit välja. 2 tundi ja 5 minutit tänane kohtumine kestnud. Ja nüüd siin Tamme aru toob punkti 5-4. Nii nüüd on hakkab publiku vastu kaasa elama sinna noortele mängumeestele. Ja Trossi põrkest. Üle läheb. Puivits. 6-5. Nassar palli mängu pani nüüd. Hästi Puivits kaitsis ka. Nassar. Ja Siim Tammearu nüüd. Ja ei, toovad ka Lätimehed kaitses siin väga aega selle ülesse. Endiselt selline rannavõrgu koks sinna taha poole tuli, aga ei. Puivits ja saab ka maskotsid selle palliga pihta. Nii et 7-5 on nüüd kahesa vahe Pärnu siit sisse saanud. Esimest korda selles keimis. Ja võtabki aja maha nüüd Taugapilsi treener viiendes keimis. Nassar, oppa, Nassari läs palling, 8-5 on seis ja nüüd saavad võistkonnad kiirelt veel teha viimast korda täna poolte vahetuse, sõita selle ilusa Selveri või Rimi käruga siit teise otsa ja vastupidi. Nii, tundub, et kõik on valmis ja
Nassar, eelmise äspallingu autor, saab uuesti pallida. 8-5. Nüüd on hästi käes. Ja ründavad auti 9-5. Pärnusid liigub nüüd vaikselt selle teemi võidu suunas, aga enne veel otsustab teha latiste treener kiire vahetuse, ehk väljatud lahkub number 9 Aleksandr Nazonovs ja number 16 Maksim Sergejevs tema asemel. Vahetame Pärnu võrkpalliklubi, väljatud number 17, Sander Rätse. Ja eksib pallingul nüüd Bulgits. Pärnu võrkpalliklubi läheb tagasivahetuse, väljatud asem number 8 Siimur Me. Ja 6-9. 2 tundi ja 10 minutit meie kohtumine kestnud. Järvamaa ja Jekapilsi vahel oli 2 tundi 15 minutit, nii et jõuame järgi neile kohe. Ja 11, vabandus 10-6 nüüd. 5 punkti veel on Pärnusele kohtumise 3-2 võitnud. Ja Orgve endiselt, kas läheb pikaks või küll auti, aga ei saa sinna väljaku piiridesse kuidagi seda täna. 70. Ja endiselt ja võimsalt see Põivits ikkagi täna paneb kindlalt üleplatsi mees Pärnu poolde pealt vaadatuna. 11-7. Märt Ammearu pallimas. Nii 8-11 on tablool. Ja siia ülesse publikumi minu kõrvale ka veel üks pall ülesse tuleb ja endiselt ei keegi muu kui Põivits. Ja tuleb välja veel pool ja asemele keel. Ja vaatame, hea planeeriva servinguga mees on, nii et vaatame, mis see tuleb. Sõnusin juba enne ära, nii et auti see läheb. 9-12 ja sama vahetus siis ka tagasi. Vahetus, Pärnu võrkpalliklubile tagasi vahetuse. Ning vahetab ka Taugapils, väljakule tuleb number 13, oleks Lopovs. Ja 9-12, mäng veel käib. Nii, Tammearu ja endiselt Põivits on tänase mängu võtti 13-9. Vahetus. Tarvapilistel tagasi vahetuse. Vahetul on aastal 7, Aleksandr Samuilas. No kes nüüd ei saanudki aru, kes siin võtab, võibolla oleks kohe hoopis proovida rünnata. Ja täpselt nii, oleks võinud seda rünnata ka esimese pallina minu silmis. Ja 10-13 on tablool. Väga hea tõstenud sinna Siim Tammearule ja seis 14-10 Pärnul kasutada esimene matchpall.
ja lõpetada see pikk viiegeimiline kohtumine ja olemegi Järvamaa kohtumisega ajaliselt täpselt samas, 2 tundi ja 15 minutit. Ja napilt, napilt oli see juba läbi saamas. Aga ei veel, ei veel. Ei veel, 11-14 tuleb veel külalistele punkt juurde. Ja viies game Järvamaa ja Jekapilsi vahel läks tervelt 20-18. Jekapils selle lõpus võitis, nii et väga pikk game, peaaegu sama. Aga Nassar, Nassar teeb lõpu sellele tänasele pühapäevasele kohtumisele. Seisuga 15-11, viies game ja kogu kohtumine 3-2. Täna kõiki vaatamas kuulemast ja varsti siis juba algavad veerandfinaalid. Järgmiste mängudeni, tšau! Veerandfinaali esimene kohtumine aga järgmisel neljapäeval Riias.